ndikonda kuti Yehova anamva mawu anga pamene ndinapemphera, chifukwa nakudza khutu lake kwa ine. Ndidzayitana dzina lake moyo wanga wonse, zingwe za imfa zinali mozungulira ine, zamanda zinali kundigwira. Ndingangopeza zowawa ndi chisoni, koma ndinayitana dzina la Yehova. Chonde Yehova ndipulumutse, Yehova ndi wachifundo ndi wolungama, inde Mulungu wathu ndi wachisoni. Yehova masunga osaganizira, pamene ndinatsitsidwa anandipulumutsa moyo wanga. Bwerera kumtendere wako, pakuti Yehova wakhala wachisomo kwa iwe. Inde wandipulumutsa kuimfa maso anga kumisozi, mapazi anga kukugwa. Ndidzayenda pamaso pa Yehova mu malo a moyo, ndidzapitiriza kukhulupirira ngakhale ndikunena kuti ndili wokhumudwa kwathunthu, ngakhale ndimantha ndikunena kuti zinthu zonse za umunthu ndizonyenga. Kodi ndingabwezere bwanji kwa Yehova zonse zomwe wandichitira? Ndidzabweza kapu ya chipulumutso, ndidzayitana dzina la Yehova. Ndidzalipira malumbiro anga kwa Yehova, pamaso pa anthu ake onse mumaganizo. Adonai, imfa yokhulupirika kwa iye ndi ya mtengo wapatali. Yehova ndine kapolo wanu, ndine kapolo wanu, mwana wa kapolo wanu wa mkazi, mwandimasula ku kapolo. Ndidzapereka nsembe ya chiyamiko kwa inu, ndidzayitana dzina la Yehova. Ndidzalipira malumbiro anga kwa Adonai, pamaso pa